Brand Hanaro ini merupakan salah satu brand hasil produksinya Cloud Deck Company, juga jadi baik Cloud Deck Oceanic ataupun si Hanaro ini. Pembuatnya itu-itu juga oke, okay, dan kali ini gilirannya boxer Hanaro yang akan coba saya bahas. Untuk varian ini, artikel Hanaro HX2. Boxnya terlihat sangat futuristik dengan dominan warna gelap beraksen cerah. Untuk tekstur boxnya ini dia ngedof, material bahannya 95% rayon dan sisanya ini spandek. Ada keterangan size dari celana dalam segi empat ini. Terdapat logo Cloud Tech Company-nya juga. Dan terakhir penampakan saat celana dalam ini dipakai. Cukup sangar cuma tampilannya nggak bikin serem ya. Oke dan selanjutnya saya unboxing dulu ya sebelum nantinya akan coba saya pakai. Kedua kain penutupnya warna gelap, yang saya dapat satu hitam dan satu navy. Untuk tampilan karetnya ini, jujur ya, saya harus bilang ini sangat-sangat oke. Okay. Baik paduan warna atau pemilihan desain tulisannya ini sporty banget ya. Diameter karetnya sedang, dua jarian lebih lah ya. Teksturnya lumayan lembut. Untuk ketebalan karetnya boleh dibilang ini masuk level tebal lah ya. Cukup elastis dan pastinya sangat kokoh. Sementara di bagian materialnya ini sedang-sedang saja. Bahannya dominan rayon dan sedikit spandek. Jadinya terkesan agak tipis. Cuma emang lembut sih dan elastis juga. Walau bahannya ini bukan katun, tapi menurut saya ini cukup lumayan nyaman. Terlebih untuk kualitas karetnya ini, saya sangat suka. Walau bahannya terkesan cukup biasa aja. Untuk produknya bisa langsung kamu dapatkan baik di Shopee, Tokopedia, ataupun di Bukalapak. Linknya sudah saya siapkan di deskripsi di bawah video ini. Boleh like videonya jika kamu suka. Jangan lupa subscribe, dan sampai jumpa di video selanjutnya.